Tri sutice s neba dolećele, u ponoći u oči Božića. Čestitale Božić hrišćanima nose s neba dare. Prva nosi stručak od lozice, da se Srbi podnapiju vina. Druga nosi klasak od pšenice, da Srpkinje mije se pogače. Treća nosi bratskog mirobožja, da se Srbi grle i ljube, da se Srbi